Nyob zoo na, hnub no ces tuaj yuav ntses na, tuaj yuav suav ntses na, coob tiag tiag ntses na. Coob tshaj plaws lub pas ntses na, tseem muaj ob peb lub thiab na. Npau xi xwb lawm cov ntses no na. Li ntawd coj nej mus saib lub tom no. Ntu no ces qhuav dhau nkig dhau ces tsis muaj dab tsi noj li na ces tuaj yuav ntses. Coob tshaj plaws. Ib lub no thiab na. Lub no mas ntev tiag tiag. No rau puag tod, nram no tseem muaj ntau ntau lub xwb na. Coj nej mus saib lub nram no na. Coob tiag tiag. Pais nram no mam li ntaus sob. Sib pais tid. Ib lub no loj tiag tiag, lub no ntses coob tshaj plaws lub no nrad na. Yuav cas ntses thiab tawm a? Ib nyuag wb ib qho has kom tuaj coob coob kuv thaij ha. Ib nyuag wb teg no. Coob heev lawm, muaj ib txhia lub no yog lub ntses, lub pas no yog lub muaj cov lawv tso cov ntses pas dub xwb yom. Coob tiag tiag lub no na, nws muaj cov pas dub xwb lub no. Lub caij no ces tshav ntuj dhau ces tsis muaj dab tsi noj ces kawg tuaj yuav ntses xwb lauj. Nws txawm yuav ntse npaum li cas los lub pas me me no xwb kawg mag li. Koj wb los ntawm no mas. Kawg mag xwb xwb na. Yuav ntse npaum cas ntse. Lub qab twb dhau tod tas sub ne. Kawg mag li. Mas lawv coob heev. Coob heev nkawd. Thiaum sab pem lawv tso ntses dab tsi? Thaum los tsis muaj vas me ntau na. Ob coob no mas li os. Thiab tab sis mas kuv ntsia seb vas ntau qeeb dhau thiab nws mag tsawg, cov no thiaj qhav. Tab sis rub dim nkawd, rub kom nruj na. Muab lub ko taw, muab lub ko taw li.